maredde mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Luluhon maaw ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso naso daulat roha. Say palua maaw siyan bawa siulahon si pautoto dohot ajek kelon. Ay hodo di bata haroroan ni hagogokku. Tongos mahatiuronmu dohot atigorammu. Akka na manuguaw. Pataru maaw tu duluk ni habadionmu. Dohot tu ingananmu. Haleluya. Maratangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulu padumuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi
Jala hudok kami mauliate tuho alani saluhut na nibahen mi. Patupahon hanguluan nami. Saya dongani mahami marhiti-hiti asin roham. Asa hupikiri hami totong na tinaon mu dohot hamamatem. Asa huwarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong. Jala asa marroha haholongon hami hut madok mauliate tuho. Asa olo hami manghuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria nang tinobusmu. Mar hite-hite mudar muda badiai, olat neon rodi saleleng ni lelengna. Amin. Maredeta. Patik ni debata di minggu tasarion imanan yenet sian patik perjulu sahat rodi patik paupaton songonon ma didok disi patik perjulu au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi merakup au bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganonmu jardang jadi sumananmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru di tano yang gotung gabe si sobaon di goarna patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosugot akka na marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naono mari maula hamuna sa siulaon muna alayang go ari papituhoni ari paredanan di Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ay dinaono mari lo ditop padibata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian maibana di ari papituhoni di bahay ini do ubahin na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di perbadiai ido sahat enam atau rap mangido gogo mahita tua dopan di debata mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi amin marede ita
Patopoti mado sat na nagudangi itu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomoro ham midah matean di perdosa mulak manyan perjahati itu madik kodalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubay dipangido hohami sesudati matorutorum asa unang mangonai betu hami sesesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bogasan asini roham saya pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah tung sura rara dosa muna songon abit bunga dapdap botardo bahenokku songon itap nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas doi muse hasangapon mari debata na digijang amin. Marede. Hatari debata nagabe turpuk epistel di permingguat tadi bogasan manunguton iman atas surat di buku Rom ayat 8 memuka maisian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada Rom 8 ayat onom sahat rodi 10 sada tajahama marsikat soring sian hami mana perjolo ay hamatea do haroroan di daging alay hanguluan jala hadameo do akka haroroan ni toddi alay datar halo mohon debata akapar roha daging alay molo Kristus di bagasan hamu mangulu dotod di alani hati goran nang pemate pamatang alani dosa rapita dia 10 sade alai molo maringanan di bagasan hamu todini na manungguli Yesus sian saamatean sadok panguluan ni nama unang manungguli Kristus Yesus imana pamatang na nahamatei hinorhon ni todina nama pengilhamu ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Maredena.
tahati dakon maha porsiao tai songon nan yati dakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan natumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantod di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit na disilatus na mate tarpajal doi bana di hau pinar silang na tua-tua nuotoru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudu tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso atu dosani disimai bana pe mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate amin. Tabegema ede puji-pujian na sinuarahon ni ina Hanna dulu ti manon ina Esther.
Tabegema tikting namasa do nanay pamasao di minggu ta sedarion. Shalom, selamat hari Minggu mah dihita saluhutna, tapayut ihut mah titing nama ragam, Minggu 22 Maret 2026. Nah parjolo, goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu judika, lapatanna, luluhon ma'ahu ale Jahoba, topik Minggu, debata mangalehon tondi hanguluan. 2. Kelompok Kor Tupar Mingguon tanggal 20 Maret 2026. Pukul 7.30 Ina Hana, Ina Deborah, NHKBP. Pukul 10 Gabungan Ama, Ina Kamis, RHKBP. Pukul 10.07 Ina Esther, N Harmonik. Tolu ibadah pukul 7.30 di tanggal 20 Maret 2026 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Opat amplop resot. Di hari Minggu sadarion patu paut tado papungu amplop tu resot tapasahat mai di pelean napa duahon. 5. Dakdanak nasorang. Nah di hari Senin Maret 2026 di basa-basahon Tuhan tado sadedak nanak bawa di keluarga Niamata Guntur Manurung Inang Mariani Kristin Borhutapea, alamat Gang Albarkah 2, RT Sia, RW Sia nomor 14A, Kelurahan Jati Jajar, Sektor Betania. Hipasto dakdanaki suang songoni nang natorasna. Onom, ruas daftar ulang. Di hari Minggu ta sadarion, nunga gabe ruas keluarga nai baru di Huriata, ima keluarga Roni Karsip Hulu, Irayanti Batuara,
dohot sada Ianakon Nasida. Alamat Jalan Haji Atap nomor 100 Sada N, RT 5 RW 10 Sada Tugu Cimanggis Depok, masuk sektor Judea. Pitu Ruas Napida. Mamuka Minggu Sadarion Nungapida Sian Huriata keluarga Niamata Budi Harto Lumban Gaul Inang Dimaya Boru Siregar Sian sektor Galatia. Nasida Pida tu HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar, Distrik Sapulusia, Bekasi. Walu Bazar Panitia Parheon Seksi Paropuan. Di hari Minggu Sadarion di Patupa Panitia Parheon Seksi Paropuan do Basar laho mendukung dana pelaksanaan sude kegiatan Parheheoni. Bajar berupa bahan kebaya brokat, kain songket manang sarung set, sude mahita sahuria lumobi parupuan mendukung kegiatan ini. Sia Titing Marbagas, Titing Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Pardongan Sari Peonma, Doli Septianto Sitorus, anak Niamata Binsar Sitorus, Tubuni Inata Jojor Borusianturi, alamat Pabuaran Asri Blok A3 nomor 30 Sada, RT 002 RW 008, Kelurahan Pabuaran Mekar Cibinong. Huriah KBP Cibinong, Resort Cibinong sektor 10 Sada. Dohot Orwana, Lidawati Tumanggor, Boru Niamata Sanji Tumanggor, Tubuni Inata Dharma Boru Manalu. Alamat Kampung Jati Jajar Naterman, RT Pitu RW Tolu Kelurahan Naterman, Huriah HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tar pasu-pasu di hari Sabtu 4 April 2026 di HKBP Cibinong, Resort Cibinong. 10 Technical Meeting Lomba Parheon Seksi Paropuan. Di hari Senin 23 Maret 2026 di Patupa Technical Meeting tusude peserta lomba Parheon Seksi Paropuan di Huriata. Husungguli hamima tusude peserta sian sude sektor dohot panitia asareta mandohoti acarai mulai pukul 10 pituwib. 10 Sada. Pembekalan Dewan Diakonia HKBP Distrik 20 Walu Deboskap. Di hari Selasa 24 Maret 2026 di Patupado pembekalan Dewan Diakonia HKBP Sadistrik 20 Lalu Deboskap wilayah Depok, Bogor, Sukabumi maringanan di HKBP Cimanggis na niuluhon ni Kepala Departemen Diakonia Amang Pendeta El Darton Simbolon Demin. Acara dimulai pukul sia 30 wib. Laos marhiteon mahusosoi hami tu sude pengurus Dewan Diakonia, dohot seksi-seksi di Dewan Diakonia, dohot parhalado asareta mandohoti pembekalani. 12 Partangyangan Sektor. Selasa 24 Maret 2026. Korintus BPH, Judea, keluarga F Manulang Boru Hutagalung, Kanaan, keluarga W Gultom Boru Manurung, Efesus, keluarga D Limbong Boru Surbakti, Galatia, keluarga UR Simbolon, UR Siagian Boru Simbolon, Filipi, keluarga P Nadabdab Boru Butar-Butar, Philadelphia, keluarga L Manulang Boru Simbolon Nahinan sekaligus Mangapuli. Rabu 25 Maret 2026 sektor Sion, keluarga H Siregar Boru Sitindaun, Betania, keluarga P Simanjuntak Boru Sitompul, Roma, keluarga S Purba Situa M Boru Raja Guguk, Nasaret, keluarga H Butar-Butar Boru Sianturi, Kolose, keluarga M Hutagalung Boru Nababan, Bethlehem BPH. Alamat Boy Mata Bereng di Warta Taganub, dohot naadong di Barkot di Undulata. 10 Kunjungan Kasih Punguan Ina Kamis. Di hari Kamis 26 Maret 2026 di Patupa Punguan Ina Kamis ni Huriata, kunjungan kasih tu panti asuhan bersinar. Na didampingi uluan di Huriata Amang Pendeta Adolf Tasman Nababan STH, dohot calon pendeta Ingwer Dirgahayu Sihotang SSI. 14 Program Dewan Diakoni Seksi Pendidikan.
Seksi pendidikan di Huriata patupahon motivasi belajar. Dohot doa pelepasan kelulusan kelas onom SD, kelas sia SMP, dohot kelas 10 2 SMA manang SMK. Di Patupa di tanggal 20 Maret 2026 di gereja mulai pukul 10.30 WIB. Pendaftaran nunga dibuka siang tanggal 8 Maret 2026. Pendaftaran boi melalui link barcode sian warta jemaata. 15 bibel.nd Radedo nuaing bibel.nd ni Huriata tuaka ruas naneng manuhor boi ma di pasaha tu parhalado hargana 200.000 rupiah. Saplonom ralat pelean. Ralat pelean bulanan sian keluarga JP Lumban Gaul Borusitorus sektor Korintus. Tar surat peleanna tu tahun 2025 satikosna tu tahun 2026. 10 pitu torop ni ruas namandohoti parmingguan tanggal 15 Maret 2026 780 halak. 10 walu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak. Ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 20 tolu sahat 20 sia Maret 2026 hatani debata napasikopon lasni rohamuna tar surat di pesalmen 130 sia ayat 10 tolu sahat 14 aihodo namanopa akapiaku ditonun hodo au di bagasan bortian ni dainang mandok mauliate maau tuho alani surung ni pambahenmu diau na sumurung doaka jadi-jadianmu jelata kasih tutu doi ditanda rohaku. 10 sia pelean iuran diakoni sosial Huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon 30 sada kepala keluarga godangna 8.250.000 rupiah. 20 pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 30 kepala keluarga godangna 7.325.000 rupiah. 20 sada keuangan Huria. Huria 10.722.925 rupiah. Pembangunan 1.220.250 rupiah. Sentralisasi manang pusat 10 sada juta 730.325 rupiah. Punguma saluhutna 20 sia juta 800.500 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Mauliate mau pasat hami tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial saha tu bulan Maret 2026 dohot hamauliateon. Tuaka naso pasahato depe taingot ma manginang makarikoton pasahatos saganuk bulan turia marhite parhalado sektor tabe. Aka titing manang informasi naso hujahon hami suang songoni manang titing parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR kode naung rade di bangkut tabe. Songoni matiting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga di Huriata say di pasu-pasu tuhata mapeleani bahen sangap di guarna. Tabegema edi puji-pujian nasyinu arahon ni kor ama Huria.
Maret de mahita hut mata papungu pilihan sadaa dohot sadabi. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramo ti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita di mingguta sadarion minggu judika imana tersurat di buku ni panurirang Hesekiel biddu 37 ayat 1 ayat 14. Hujahama dihamuna kadamang dainang song ni manang remaja na poso tapai hutihut masongonom mahatani tuhat tatar surat disi. Dungi songgop matuau tangan ni Jehovah
jala ditogihon ahu haruar marhite-hite tod dini Jahoba. Jala di paulo nahu di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi di zol manamate. Dungi ditogihon ibana ahu mamolus sial labung nasida tukku maliang gabe idama. Godang situtu marrarahat di atas sisik nirurai. Jala idama masak situtu do luhut nai. Jadi ninna ibana matuau ale anak ni jolma. Atehe tagamot tarpangulu dope akka holi-holion gabenikuma ale Tuhan Jahoba hodo ubotosa. Jadi ninna ibana matuau manurirangi maho taringot tuakka holi-holion jala dohonommu matu nasida ale holi-holi akka namasaki tangihon hamuma hatani Jahoba. Songonoddo hatani Tuhan Jahoba tu akka holi-holion. Idama ahu mangalehot toddi tu bagasan hamu asa mangulu hamu. Jala ahu mangalehot tu atas hamu akka urat-urat dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala ahu mabbahen hamu marhulik kuling. Huhut mangalehot toddi tu bagasan hamu asa mangulu hamu. Asa tung ditaddahamu ahu do Jahoba. Jadi manurirangi ma ahu songon naung tinonahun itu au. Jadi dina manurirangi iau Roma sada suara jala idama masa suara namar ngongos gabe masih topotan akka holi-holi ganup tudonganna. Dungi hubereng ma gabe idama nunga maruraturat nasida jala tubuh sibuk jala leap hulikuling di atas nasida alai dang adong dope anggoto di bagasan nasida. Dungi ninna ibana matuau manurirangi maho tuto dii manurirangi maho tutu ale anak ni jolma jala dohonommu matu toddi'i songonoddo hatani Tuhan Jahoba Roma ho ale toddi siad desa na opati jala mangulus maho tu bagasan halak nabi nunuon asa mangolu nasida. Jadi manurirangi maahu songon na tinonahonit songon na tinonahon nayau gabe Roma toddi itu bagasan nasida. Jala mangulu nasida laos diojakkon pat nasidai parduaan parangan apala nabulun sahali doi. Dungi ni naibana muse tuau ale anak ni jolma akka holi-holion sadok pinoparni Israel doi. Idama akka nasida maddok nunga tung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami. Di bahini manurirangi maho jala dokma tunasida songonoddo hatani Tuhan Jahoba idama au mangukap tano mamuna jala ahu mabuan hamu nakok sian tano mamuna hamu ale bangsoki jala ahu manugihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tadamuna ma ahu do Jahoba ia dung huukap tano mamuna jala hubuan hamu nakok ale bangsoki sian tano mamuna ahu huhut mangalehot todikku tu bagasan hamu asa mangolu hamu jala ahu mabain hamu marhasonangan di tano muna asa tung ditaddahamu ahu do Jahoba namadoki huhut mabahesa ninna Tuhan Jahoba. Ido sahatna selamat hari Minggu madihita saluhutna hamunak kadamang dok dainang tauji mazolo satokin mangarimangi ngulut tabi merenungkan hidup masing-masing adong do nuaing persoalan
manangadong do pergumulan na masa didirita manang di tonga-tonga ni keluargata. Fokus majo tu dirita be unang tuhalak ate. So tungga bibuti sianu songonon nang songonon. Tu dirita maju. Apakah saat ini kita memiliki pergumulan atau persoalan hidup itu baik secara pribadi maupun di tengah-tengah keluarga kita? Adong dua kamanginang alehu koleksi maju manang napigate molo sotar surak peso berarti adong na asing gudang dope. Mungkin saat ini sedang mengalami persoalan soal kehilangan harmoni keluarga. Adong do unang pola yalusi. Mungkin juga masalah keuangan, ekonomi keluarga. Mungkin dua kamanginang soal penyakit manang gangguan kesehatan. Mungkin do studi ni ianakon, mungkin do jodoh ni ianakon, mungkin do pangalaho perilaku ni ianakon, dohot akka masa depan ni keluarga behana maun haduan. Manang adong do sesuatu na asing, termasuk di bagasanna misalna tentang mengubah perilaku atau kebiasaan buruk di tengah-tengah keluarga. Gabe mungkin saja ada apatisme soal yak kamanginang. Manang adong do pihak kana asing na soboi ni goaran di son. Nata alami di bagasang ngulut ta sebagai jolma biasa hita. Dukoni naeng jujur majolo hita museta suku bema dirita. Bertanya kepada diri sendiri. Disudiakah persoalan nak kadingani? Seberapa yakinkah saya Tuhan sanggup mengubahnya? Ngata koleksi benak kaningnya ke persoalan kehidupan ini. Seberapa yakinkah saya Tuhan sanggup mengubah keadaan itu? Menyelesaikan berbagai persoalan dan pergumulan hidup itu. Manang porsia do pehita di debata, manang dang. Ala biasa na molo nunga masuk tu sada sikap respon atau emak ini dalana mak mangasong nibe. Idot ciri-ciri ni jol mana so porsia di perubahan nabi di debata, tapi lebih berorientasi kepada dirinya sendiri dan kemampuannya sendiri. Alani biado hita meresponnya kamanginang ido na niajaran ni hata ni debata tu hita jala marsiajar mahita belajar meyakini kuasa Tuhan lewat nubuatan Nabi Yeskiel dalam nas kita ini. Di gobarho dongolu ni bangsa Israel hidup umat Israel di pembuangan Babel itu, mereka adalah berada dalam sebuah situasi bagi mereka sudah tidak mungkin lagi diubah. Dan mungkin boleh diubah. Ala nak kaningani gambaran na nunga gabe songon holi-holi na mahiyang. Sudah seperti tulang-tulang yang kering. Itu nakit di surat ton akamanginang di ayat 2. Yeskiel 37 ayat 2. Boy maju tajah satu kira. Ya. Ima gambaran ni ngulu ni bangsa Israel di pembuangan. Tabayak ko mga mulo huli-huli na mahiyang. At unang mangulu isuk pedang buibe. Pokoknya kondisinya tidak mungkin lagi diubah. Alay gambaran ni ngulu na sida doi. Dungi di ayat 3 disukutuhan itu si Yeskiel. Di dokon ate he tagamot terpangulu dope akka huli-hulion. Dapatkah tulang-tulang ini dihidupkan kembali? Nina. Kamanginang tentu berengot tadi molohita mengalusii adu dusta. Dan mungkin.
Bagaimana mungkin tulang-tulang kering dapat hidup kembali? Alaya ado alus ni panurang Hesekiel nakina manginak dia tului gabe nikuma ale Tuhan Jehovah hodo ubotosa. Engkaulah yang mengetahui. Sasitong na alus ni panurirang Hesekielon itu memberi syarat bahwa dia sepenuhnya yakin bahwa Tuhan mengetahui. Tuhan tahu apakah tulang-tulang itu bisa dihidupkan kembali. Di boto ibana doi. Jadi dang di do ibana song kita dang mungkin be. Ada di situ sebuah representasi dari keyakinan kepada kuasa Tuhan. Tuhan yang tahu. Jala oddo nana yang tak aplikasihon di bagasang ulutan na penuh pergumulan nak kaningi. Nata goari nata koleksi i. Ya, mungkin doa manginang kita sedang memandangi penderitaan dan pergumulan kita itu sudah seperti tulang-tulang kering. Yang tadi mungkin kita kehilangan harmoni keluarga karena pernikahan sudah rasa hambar. Tangya kunang madong niya songoni. Alay saya tagamod do mungkin keluarga mengalami hal-hal sulit di bagasang uluna. Mungkin saja soal keuangan tadi, soal kehidupan ekonomi keluarga yang hancur karena semua yang diusahakan gagal. Ngadiulaan gagal, diulaon gagal, diulahonan gagal. Bangasongon holi-holi nama hiyang rupani. Kesehatan yang terus menurun. Nga marubat tuson, alaihi raswarong dope tanda-tanda membaik. Sudah seperti tulang-tulang kering. Nah pertanyaan, apakah Tuhan sanggup mengubahnya? Tarpaubani debatadoi akka persoalan pergumulat tai si taunot tai. Dan pertanyaan ini adalah uji keyakinan kita tentang kuasa Tuhan. Tapi menurut iman kita, bukan menurut logika kita. Halusna berdasarkan haporseado dan logika. Anggo logika tanak kaningan di close B, dan mungkin. Alay bohado haporseado tak kamanginang. Apakah kita hanya percaya kepada Tuhan yang dulu bekerja, tetapi sekarang tidak? Holat tu debata na mangulana julu dohita na manok palangit do tanoon ala yang gunuaing hira sopola porsia behita ala sotaida secara nyata di ida si malolongta, sehingga kita mungkin merasa dalam persoalan kita Tuhan sudah tidak bekerja lagi. Nah sasitong nakamanginang taringot tusi takas do di alus ni tuhatta. Tajahama jo ayat 5 dot ayan ono malay tong madibahas Indonesia. Ya. Aku memberi nafas hidup di dalammu supaya kamu hidup kembali. Aku akan memberi urat-urat padamu dan menumbuhkan daging padamu. Aku akan menutupi kamu dengan kulit dan memberikan kamu nafas hidup supaya kamu hidup kembali. Dan kamu akan mengetahui bahwa akulah Tuhan. Takas dua alus debata. Alus di debata na tu si Hesekielon ido alus na tuhita. Pangulok kurohamu. Kita akan diberikan kehidupan. Alai dilanjut to musi dia ualu dakkolan sekedar mangulu. Ado-adong ayat ualu manginang. Aku akan memberikan rohku kepadamu sehingga kamu hidup kembali, dan aku akan membiarkan kamu tinggal di tanahmu, dan kamu akan mengetahui bahwa aku Tuhan yang menyatakannya dan membuatnya. Demikian firman. Omma hatani debatana manugiyok kita manginang. Supaya kita jangan fokus hanya kepada pergumulan kita. Molo saya tertai do rohat taholan mamereng parsorio tai, memang kita akan gagal melihat sesuatu di luar itu.
Kita diajak melalui firman Tuhan supaya jangan terseret kepada keadaan kita yang sulit sehingga kita berkata mustahil. Mustahil kembali membina keluarga. Molo tungadong yak kamanginang na merasa gagal marumah tangga di hita. Taingok ma. Danga dong persoalan parumah tanggaon na soniat tuan ni bata. Asal maulo hita mamereng. Disudiakan masa separah apapun persoalan itu Tuhan bisa kembalikan. Unang adong napak kumate ala boy do marisuang sudiaka pamujud tatu debata molo dang tabereng debata manguda di tongah-tongah ni keluargata laho pature-tureho do pauliu di honita. Molo fokus hita tu persoalan tai dohono tama mustahil kembali memperbaiki ekonomi. Nah catatan soal motivasi kerja di hita sian hatani debata holani sedo naso manganak kamanginang hidup hatani debata nasora mangula orang yang tidak bekerja hendaklah ia tidak makan nasora mangula unang may bana mangan sebenarnya orang-orang asa bohado, asa mangula, sepanjang kita kerja tidak ada hal yang tidak bisa diperbaiki oleh Tuhan. Tapi sekali lagi, godang do siat jolma na lebih menikmati suasana nyaman, duduk manis, menikmati sesuatu yang hanya halusinasi. Lupa bergerak, move on. Gabe hidup mustahil. Anggap aku kudang adong belowongan kerja minna sonari sudedo boy kreatif kita bakai na torang adong ramonetisasi TikTok nyon ate Facebook na kita bisa kerja jadi adong donot tapi mustahil alai molo fokus do hita tuak ke persoalan ini sahalinai tong mamuse kita akan mengatakan mustahil untuk sehat kembali. Molo holat tu parsahito nido berengota. Kita akan mengatakan tidak mungkin sanggup memenuhi kebutuhan studi anak yang cita-citanya tinggi mau kuliah di sini. Donot tamadang mungkin. Abu biamang molo tamak SMA pe manang ba songoni mah holan melubui ditulu alai namuraima. Sudah ada syarat-syarat ketika fokus kepada apa yang menjadi pergumulan. Dan ada 1001 macam ketidakmungkinan yang ada dalam logika kita ketika kita fokus kepada apa yang menjadi persoalan dan fokus kepada kemampuan kita. Alanya kamanginang unang tabayan ngolu parugamo oni hola parbinoto sabing. Jangan buat hidup beragama ini hanya konsumsi intelektual, hanya sekedar pengetahuan tanpa sesuatu yang dapat kita jadikan sebagai alat untuk melihat karya Tuhan dalam kehidupan kita. Odo si pasi di ngotak kamanginang di ngulut tahun. Alani dia tugio meta fokus mahita tu debata. Yehezkiel fokus kepada Tuhan sehingga dia mengatakan hodo boto. Mulai sukutu hita tarpauba kudopeo tarpauba dopeo persoalanon tarpauba dopeo pergumulanon bodo pe hita malua sianon dokonot tama tutuhani hodo ubotosa dan dia tahu dan dia pasti sanggup dan berkuasa. Jadi fokus kita tidak sekedar mengenal dan tahu siapa Tuhan itu, melainkan pada kuasanya dalam keyakinan bahwa dia dapat menolong kita dalam berbagai persoalan ini. Alanya kamanginang sudedo memang zolma bergumulate. Ada pergumulan itu yang gampang dapat kita selesaikan dengan mudah. Ada yang sedikit susah. Alai molotung adong kamanginang na di rohamu. Hira subuh be taingok ma. Dakya diajari debata hita gabe zolma na apatisme dalam ngulun. Kita tidak pernah dididik oleh firman Tuhan menjadi orang-orang yang pesimis terhadap keadaan. Tetapi marilah kita dengan bijaksana melihat karya Tuhan itu. Kalau Tuhan sudah berjanji bahwa Dia akan menghidupkan, kenapa tidak untuk semua persoalan kita Tuhan hadir. Asa boha, asa totong sepanjang kita berjuang
kita tetap semangat menjalani kehidupan. Sepanjang kita bagi saudara-saudari yang sedang berobat, sepanjang berobat menjalani masa-masa pengobatan, tetap bersukacita karena pasti ada jaminan Tuhan soal kesembuhan. Alai molo sai tong dohita di bagasan orientasi manang fokus tu persoalan tai-tai dama. Tung nanggo uba tung sahi haci si majujung pia manginang. Boy do gabi persoalan na belga dihita. Tung hola na cik pesao ti daging tai boy do gabi hera malapetaka. Alai tung piadong masa jala sayunang madong sampai stadium 4, stadium habis pun penyakit itu. Molo merpakirimok kita boy do ki pastor ditta si anak kanahi pas pamatangna. Alani tahu mulai tiap menguluan sambil berharap dalam semua persoalan pergumulan hidup kita. Fokus kita adalah Tuhan dan tidak hanya mengenal Tuhan. Karena segala sesuatu persoalan kehidupan kita yang terjadi itu adalah tadi sudah bermuara pada asa tadaumuna audo debata. Supaya kamu mengenal akulah Tuhan. Ninna Tuhatai. Boy doa manginang tamerdekakan diri tahun holana unang fokus holat tu persoalan ni tabereng madebata na mangula jala mangulu rodi saling liling na pay baru ngudutta. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ya Tuhan ungahu jalo hami hatab bohal ni tod dinami manungguli ha porsion nami laho marnida akka kemustahilan na mungkin adong di bagasang ulu nami alai mangasahon hatami mago mayale Tuhan aidang adong naso tarpatupaho asa sa itotong marpakirimok kami mangadopi nasa pergumulan ningulu nami tarlumobi mali Tuhan at itong adong manang piga-piga ka persoalan pergumulan di bagasang ulo nami yon na mabay kami gabi gale mabay kami sahatu olo gabi putus asa di pasunggulok kodo marhite hatam tarpatupaho do pay baruhon ni Tuhan. Asa unang say mangararati pikiran nami molotong masa akka hamauloni ay jok dole Tuhan madabu hami tu na mengkambing hitamkan sude potensi na mungkin mabaik kami gabe mangadupi akka hamaulo do pergumulan alai diajari ho hami disuku ko hami nuay ngali Tuhan terpangudu dope pakirimon nami i halus nami ali Tuhan persea do hami hodo botosa alani upasahat tami ngulu nami to akadongan nami na bergumul di kehidupan ekonomi na ali Tuhan unang mangisurut rohana sida mulaulaon saya lihat to di haringgason asa totong makaburjon ulaon na ay pos rohana nami di sude akka siulon nami i moloho bardoi tulomoni roham o kapo mudopitu para sien roham mulaho mangalihod di hami akka persaulian akadongan nami na bergumul manang nungaliling say paimahod di hamamalum ni parsahiton ali dia bata Jehovah leopos ni roha do pakirimon songob bagabagam di hatam na utangyok kami tarpamalupodo parsahitoni ho Bartolomo ni roham songonido akka pergumulan di tonga-tonga ni keluarga at itu nga dong siat tonga-tonga namin naung apatis hira na subuy bemuba hira na subuy bejuk panghadami di tonga-tonga ni keluarga asiro ham Tuhan songgo pinasida marhite tod di parbadia asa dakkolan mangulu alay martod di ma asa tungboy majalo basa-basa siyako pauliulihon rumah tangga ni akadongan nami natongod di bagasan persoalan lasong ni oleh Tuhan sihol ni rohani akade basian hami taringot tuak ka parange pangalaho ni dongan nami pangalaho ni anakkon ama nang inape molo tungadong pakilalan nami naung hiraso tarpau babe Tuhan dipicako hami sadarion tarpau bahodoy ajari hami marpakirimon uhut di bagasat tangyang naba gomos sami mangido asini roham mangajari hami marbisuk laho mamudai paingot to nakadongan nami uhut pay baru pikiran nami mangatusyak kana masa asa saya marpakirimok kami songonido akka keluarga nang nania liling na paimahon parbuay ni holong narawana sida marhite yanakon Tuhan saya totong do hami madati mangido asini roham palumehod dia ka keluarga na makasih holi
anak dohot boru hobar tulomoni roham alani unang luas nasida mago pakkirimon na sai padungo Tuhan rohana sida adong doho de bata sito palangit do tano do nasa isina nara mangalehon saluh nai pangiduan ni rohana sidai sai ukap do pituan sin roham dinasida lasoni male Tuhan ragam nasohagwarak kami asiroham sapalanong dia sini rohako tuhami hatamon partodi mahami Tuhan laho merespon sudia ka pergumulan ningulu nami jalapos rohanami patupaumwi ditikinan na lehet asa hu boto hami asa hu haporsia hami hodo di bata nami tangya konon nami do nang akadongan nami natongon di baga sa saminggu tujolo makalason ari hatutubu dohot pardongasar pion nasida Tuhan saya mamasu-masu mau tuak kadongan nami ang giat jupangan uli nasida di pardalan ninguru nasida di gajang ni umur na nilehomo totong madibagasan hahi pason say homa na mga ramoti nasida dia kaulaon na pinikiran ni roha cita-cita keluarga lasong ni matuhan sihol ni roha nasida mauliati Tuhan pasu-pasu manang pakubasyon nami di sude unit pelayanan di bagas parminggo na rianon saya pasu-pasu may bain sangat di guarmu las ni roha nang dihami sa luhu na mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus asiro hamuloy tangiang pangiduan namion amen tajak kemahatan itu hatta marid de mahitasian nomor 752 las disi mahita pasaton pilihan
tay dehon sayat naik. Tuhan patulus masang kami, Tuhan tinom kami, tuk pamahum bertulung, guru di homa sandok Tatangiakon mapiliata alide bata amanami na di banwa gijang horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutos upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwap na husus di colom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti toddim asalam utadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jala jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.